Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pa utumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi Mulungu 2 munyengo ya Advent. Mawu oyamba tiwerenga ochokera m'buku la mneneri Yesaya. Mutu 41 ndime 13 mpaka na 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Inocesia Chimeta kuchokera ku St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndipo salimo lathu lichokera pa salimo 145 ndime 1 kenaka nkuzalumpha kufika 9 mpaka na 13. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo mutu 11 ndime 11 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutikewera mawu ndi Reverend Father Joseph Kimo, a director a Radio Maria Malawi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Ine chauta Mulungu wako, ndikukugwira dzanja. Ndine amene ndikukuwuza kuti usachite mantha, ndizakuthandiza, usaope. Iwe Yakobe, wofoka ngati nyongolotsi, usachite mantha. Iwe Israeli, wooneka ngati mtembo, chifukwa ineyo ndizakuthandiza. Mpulumutsi wako ndine, Woyera uja wa Israeli. Ndizakusandutsa ngati chipangizo chopunthira tirigu chatsopano cha mano akuthwa. Uzanyenya mapiri ndi kuwaphwanyaphwanya. Magomo uzawasandutsa makhusu, uzawapeta ndipo azawuluka ndi mphepo nadzamwazika ndi namondwe. Koma iwe uzakondwa chifukwa choti ine ndi Mulungu wako. Uzapeza ulemerero chifukwa cha ine, Woyera uja wa Israeli. Pamene amphawi ndi osauka akufunafuna madzi, koma osawapeza, ndipo kummero kwawo kwangoti gwa ndi ludzu. Ine chauta ndizayankha pemphero lawo. Ine Mulungu wa Israeli sindidzawasiya. Ndizayendetsa mitsinje pakati pa zitunda zowuma, ndipo akasupe azatumphuka mdzigwa. Ndizasandutsa chipululu kukhala chidziwe cha madzi, ndi dziko lowuma kukhala akasupe. M'chipululu ndizameretsa mkungudza, kasiya, chisu ndi mtengo wa olivi. M'dziko lowuma ndidzadzala mitengo ya paini ya mitundu itatu. Choncho anthu adzaona ndi kudziwa, adzazindikira ndi kumvetsa kuti chauta ndiye adachita zimenezi, kuti Woyera uja wa Israeli ndiye adakonza zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu 11 ndime 11 mpaka na 15. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti mwa anthu onse amene adabadwa pansi pano palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane M'batizi. Komabe ngakhale amene ali wang'onong'ono mu ufumu wakumwamba amampambana. Kuyambira pa nthawi ya Yohane M'batizi mpaka tsopano anthu akhala akulimbana ndi ufumu wakumwamba, ndipo ochita chamuna ndiwo amene akuwulanda. Aneneri onse ndiponso malamulo a Mose ankaneneratu za ufumu umenewu mpaka nthawi ya Yohane M'batizi.
ndipo ngati mukufunadi kukhulupirira zimenezi, Yohaneyo ndiye Eliya uja ankati adzabwerayu. Amene ali ndi makutu amve mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, mawu oyamba tinganene kuti akupitiriza mutu umene tinasinkhasinkha dzulo lachitatu. Mutu umene tinaona mawu oyamba ndiponso mawu a Uthenga Wabwino akuti sonyeza kuti ifeyo pa mavuto athu sitiyenera kuthawira kwa asing'anga, kapena kudalira ndalama zathu, kapena kudalira udindo wathu, kapena kudalira atetezi athu, koma pa mavuto athu amene timakumana nawo tsiku ndi tsiku tiyenera kudalira Mulungu, tiyenera kuthawira kwa Mulungu, tiyenera kuthamangira kwa Mulungu, tiyenera kukakamira Mulungu. Pena tingathe kunenanso kuti tiyenera kukakamira mkanjo wa Ambuye Yesu. Ndiye tikuona mneneri Yesaya adakalalikabe kwa ana a Israeli amene ali mu ukapolo, amene ataya mtima ku Babeloni kuja, amene akuzifunsa kuti koma ife tidzabwerera kwathu, ndikumakapembedzanso mtempere lachauta monga mmene makolo athu amachitira. Atayiratu mtima. Ndiye mneneri Yesaya akubwera akuwauza, tiwerenge: Ine chauta Mulungu wako ndikukugwira dzanja, ndine amene ndikukuwuza kuti usachite mantha, ndizakuthandiza. Mwina ndisanapitirire liwiri lakuti usachite mantha. Mwina inu mutha kukondwera kuti mu Bible pa Chingerezi tinganene kuti don't be afraid. Mu Bible likupezeka kanthawi kokwana 365. Ineyo ntawerenga mukafukufuku wanga nitamva chimenechi, ndinamva kukoma kuti liwula kuti usachite mantha kuyambira m'Chipangano chakale, m'Chipangano chatsopano likupezeka 365 times, kusonyeza kuti tsiku lililonse Mulungu akutiwuza kuti usachite mantha. Mchimwene usachite mantha, mchemwali usachite mantha, agogo musachite mantha. Chabwino nangofuna kuti tikumbutsaneso chimenecho, makamakaso nthawi ino ya Advent. Ni nthawi imene tikuyembekezera mpulumutsi amene akubwera kuti atichotsere mantha. Mantha opa ufiti, mantha opa khaya chani, opa zimene anthu ena akutiganizira, mantha opa zimene anthu ena akunena za ine, mantha opa khaya kuntchito mwina andichotsa, khaya akuti. Usachite mantha. Chocho mfundo yayikulu imene yakula mawu oyambirirawa ndi akuti tisachite mantha. Yesaya akuwauza ana a Israeli amene ali ogwidwa ndi mantha kuti ife tizabwerera kuchokera mu ukapolo ku Babeloni, tizabwereranso ku Palestina. Ifeyo musachite mantha. Ndikukhulupirira kuti mawu amenewa akundiwuzanso ine lero, akukuwuzaninso inuyo lero, chifukwa ife ndife anthu amantha. Timaopa mwina ndidwala, mwina andiloza, akuti akukamba za ine, akuti chani andiyipitsa, iya ndikakhala pa Facebook, iya timakhala ndi mantha. Tsono mantha ndi amenenso amatibweretsera nyengo yakuti tikonde uchimo, kapenanso nyengo yakuti tiwale Mulungu ndi kukasankha zinthu kapena anthu
amene tikuganiza kuti atha kutichotsera mantha, koma amene angathe kutichotsera mantha ndi Mulungu yekha, ndi Mulungu yekha. Ndiye ndi mawu okoma amenewa pa nthawi ino ya Advent, kuti Yesu amene akubwerayo, amene tikumuyembekezerayo, amene tikumkonzekerayo, osati kumkonzekera pogula zovala, pogula zakudya zoti tizadye pa Krismasi, kaya popanga maphwando, hayi, koma amene tikumkonzekerayo kuti adzalowe mu mtima mwangamo, adzabadwe mu mtima mwangamo, osati monga mmene anabadwira zaka 2025 zapitazo mkhola. Ndipo palibe ndikukhulupirira kuti palibe anabadwira mkhola pakati pathu, ngakhale munthu wosaukitsitsa chotani, palibe anabadwira mkhola. Ina mwa ife tinabadwira muzipatala zapamwamba, private hospitals zapamwamba. Ina hayi tinabadwira mkanyumba kabwinobwino ndithu. Ina hayi tizipatala tima health center, koma palibe anabadwira mkhola. So amene yoyo, amene akubwerayo, pempho limodzi limene ifeyo pa Advent pano tizipempha kuti Ambuye mukabwera muzandichotsere mantha, ndizakhale munthu waufulu, ndizakhale munthu wamtendere. Mawu a Uthenga Wabwino, mfundo imene yakula mawu a Uthenga Wabwino ndi kutilimbikitsa kuti ngati ifeyo ambado uno amene tili ndi mwayi kuposa mwayi umene Yohane anali nawo, wokhala ndi masakramenti, wokhala ndi sakramenti la Ukaristiya mmene Ambuye Yesu mwini ali, wokhala ndi sakramenti la kulapa mmene timayeretsedwa, timasambitsidwa, mmene timachita ngati kusuwa. Madziwa njoka pachaka kamodzi imasuwa, imachosa chikopa chonse chicha chakale ndikukhala ndi chikopa chatsopano chosalala. Nthawi ya Advent yofuna kusuwa kuti Yesu akamabwera andipeze ndili wokongola, ndili wonyezimira, ndili wokoma, ndalapa, ndachotsa zonse, ndachotsa zidani zonse, mikwiyo yonse. Ndipo chimene inuyo ndine tiyenera kudziwa ndi chakuti munthu amene amabwezera choyipa kuchoyipa samapeza phindu, komanso munthu amene akunchitira choyipa uja sapezanso phindu. Choncho ndi business yoluza. Iwe amene ukusunga mkwiyo ukuluza, phindu sukupeza. Koma mkwiyo wakowo sukumuthandiza wina uja, palibe phindu. Ndiye Ambuye Yesu akufuna kutiuza kuti ngakhale Yohane Mbatizi anali wankulu. Mwina ndiwerenge. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti mwa anthu onse amene adabadwa pansi pano palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane Mbatizi. Tikudziwa mbiri ya Yohane Mbatizi. Anayamba kulengeza kulengezatu za Ambuye Yesu asanabadwe m'mimba mwa mayi yake. Yesu atangobwera ali m'mimba mwa amayi Mariya, akuti anatakataka, kutakataka m'mimba mwa mayi yake, kuyamba kulengeza kumene koko za mpulumutsi uyu. Tikudziwa Yohane Mbatizi atafika pa unyamata wake anakakhala mchipululu kudzilanga, kumangodya dzombe, kumangodya udzu, moyo wake wodzilanga. Tikudziwa Yohane Mbatizi atachoka ku chipululu tsopano kuti ayambe kulalika, samanyengerera ayi, samanyengerera kuyiuza mfumu kuti inuyo mwalakwa, kulanda mkazi wa m'bale wanu, kukwatira mlamu wanu mwalakwa. Chinthu chimene chinali choopsa kwambiri kuti munthu achichite. Ndiye titha kupitirira mpaka na tikudziwa kuti Yohane Mbatizi analipira ndi mutu wake ulaliki wake, maphunzitso ake. Ndiye Ambuye Yesu akumuyamikira. Tiwerengeso. Pa nthawi yomweyo Yesu adati,
ndithu ndikunenetsa kuti mwa anthu onse amene adabadwa pansi pano palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane Mbatizi. Komabe tsono chimwemwe kwa ife tsopano kuyamba kunyadira tsopano ayi tsono ife akuti iye uja anali ndithu wamkulu, anali wolemekezeka wa ulemerero wake, koma akuti ife ngati ifeyo titsatira malamulo a Ambuye Yesu, ngati ifeyo amene tili ndi mwayi woti takomana naye Ambuye Yesu mu Ukaristiya. Yohane Mbatizi analibe mwayi umene wokomana ndi Yesu mu Ukaristiya. Takomana naye Ambuye Yesu mu sakramenti la kulapa pokonzekera adventi iyi. Yohane analibe mwayi umenewo. Akuti ifeyo tikumposa iye. Ndiye tiyeni pa nthawi ya adventi imeneyi timpose Yohane. Timpose Yohane chifukwa chakuti ifeyo tili nazo zida zonse zotiyenereza kuti tikhale anthu amene tikumudziwa Yesu, kumudziwa atu Yesu, osati kudziwa za Yesu. Anthu amene tikumkonda Yesu, anthu amene tikumpembedza Yesu, ndiponso anthu amene tikumufalitsa Yesu, amene tikumulalika Yesu. Amen. Lekani kutita mata mwasani mitima yanu Hawi Afrika Ambuye Yesu kukwela Ewe lukani Lekani sakwa ipamu Kale ni moyo Hata hada sungwana Hata tendi amani